Цӕгат Ирыстоны хи бафыссӕн ис ӕфсӕддон резервмӕ. Мадзал ӕххӕст кӕнынц Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады проекты фӕлгӕты. Уыцы куыст аразы республикӕйы ӕфсӕддон комиссариат. Проект бӕрц фыццаджыдӕр цымыдисаг уыдзӕн ӕфсӕддон хыгъды чи ис, тыхы структурӕтӕ ӕмӕ дзуапдӕттӕг министрады пенсиисджытӕн. Резервмӕ хи бафыссӕн ис, ӕфсӕддон службӕ чи нӕ ацыд, уыдонӕн дӕр. Цӕрджытӕ йӕхи чи бафысса, уыдонӕн алы мӕй ӕртӕ боны араздзысты тренировкӕтӕ, афӕдз иу хатт та сын уыдзӕн ӕфсӕддон сбортӕ. Армион резервы архайыны хъуыддаг у барвӕндон. Фадат дӕтты дӕсны дохтырты ӕркаст ацӕуын, ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕххуыс, уыимӕ ма уӕлӕмхасӕн ахуырад райсын дӕр. Цӕгат Ирыстонӕй проект Барсы бацархайдтой 800 адӕймагӕй фылдӕр. Поставляем резервистов для... Резервисттӕ махӕй ацӕуынц дивизитӕм. Тренировкӕтӕ фӕкӕнынц Тарскы кӕм ис, уыцы ӕфсӕддон полигоны бындурыл. Уым рагагъоммӕ бацӕттӕ кӕнынц ахуырадон материалон кусӕнгӕрзтӕ, ӕрбаласынц хъӕугӕ исбон дӕр.